bahwasanya satu kalimat bisa menyebabkan peperangan, maka satu pandangan mata bisa menyebabkan jatuh cinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa man tabi'ahu wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucap Alhamdulillah Rabbil Alamin, dan bersalawat kepada Nabi dengan mengucap Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kembali malam ini kita mendapatkan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita dapat berkumpul melaksanakan kegiatan kita sebagaimana biasa. Dan lanjutan daripada kajian kita di minggu yang telah lalu, yaitu masalah tata cara sholat daripada Idul Fitri dan Idul Adha, atau kita sholat Id, sholat hari raya. Semalam di minggu yang lalu sudah kita bahwasanya dianjurkan, disunnahkan, di antaranya adalah berjaga malam di malam hari raya itu, yaitu untuk melaksanakan ibadah. Terserah ibadahnya, yang lebih bagus lagi adalah bertakbir dan memperbanyak doa di malam itu. Kemudian sunat juga sebelum berangkat ataupun hendak berangkat, yaitu mandi. Nah, mandi daripada hari raya itu. Ini baik itu yang hendak tulak ke masjid ataupun yang kada. Pokoknya hari raya itu sunat mandi. Nah, waktu sunatnya semalam mulai waktu tengah malam. Nah, itu sudah masuk sunat. Yang paling bagus mandinya adalah ketika sudah masuk waktu subuh. Nah, kemudian lagi makruh semalam bagi babinian, bagi perempuan nang muda-muda umpat tulak ke masjid. Nah, itu apabila ditakutkan terjadinya fitnah. Nah, tapi sunnah bagi perempuan nang tuha-tuha untuk sholat berjamaah ke masjid. Tapi apabilanya bagi perempuan yang mempunyai kemuliaan ataupun walaupun umur tuha tapi penampilan masih bagus, maka itu pun makruh juga. Tapi itu apabila tidak terjadi fitnah. Arti fitnah ini kan macam-macam, baik itu dijaga orang di jalan ataupun menyebabkan pikiran laki-laki terganggu. Kan itu nang jadi dilarang oleh Nabi kita, perempuan-perempuan anum-anum tulak sholat Id itu. Kenapa? Karena mengganggu lawan pemikiran laki-laki. Karena laki-laki ini itu tadi pangai jenah Sayyidina Ali juga, kalau satu pandangan mata bisa menyebabkan jatuh cinta. Kan itu ya Sayyidina Ali semalam apa aja sidin, bahwasanya satu kalimat bisa menyebabkan peperangan, maka satu pandangan mata bisa menyebabkan jatuh cinta. Nah, kan itu yang ditakutkan oleh Nabi kita nih, pandangan mata kita ini. Nah, melihat nang anum-anum tadi, maka akhirnya terganggu pikirannya. Ya nang akhirnya nang harusnya takbir berapa kali? 7 kali. Oh, tinggalnya kada ingat lagi kan bertakbir. Allah itu nang dikhawatirkan oleh Nabi kita. Tapi kalaunya kada mengganggu, ya kada masalah. Nah, kemudian lagi disunatakan bagi perempuan yang tiada keluar sembahyang. Nah, ini babinian jangan himong dulu. Nah, berarti aja Nabi boleh aja kita kada sembahyang. Nah, artinya Nabi menangati anum-anuman.
tulak ke masjid. Nah, tapi ujian Nabi bahwasanya sunat bagi perempuan nang kada keluar sembahyang itu inya sembahyangnya di rumah. Sembahyang di rumah, dan sunat juga bahwasanya mereka itu menghiasi dirinya. Nah, bagi bebinian sunnah berhias-hias diri. Makanya tapi di dalam rumah aja. Berarti tujuannya apa tak? Tujuannya untuk orang rumah, untuk laki menghiasi diri nih. Artinya jangan dilihat oleh orang lain. Tapi ini walaupun di dalam rumah kada dilihat oleh orang di rumah, tapi dilihat oleh orang yang di Banjar sana. Kenapa? Imbah Tuntong bapupur tadi langsung berfoto. Imbah berfoto tadi langsung diupload. Jangan pun yang di higa rumah sa kabupaten ketinggannya melihat. Ini lebih baik tulak aja sudah ke masjid daripada itu juga. Baik tulak aja ke masjid. Nah itu bagus bagi perempuan berhias-hias di hari raya itu menyambut karena laki datang di masjid itu tadi. Nah pas hendak tulak nih, nang laki hendak tulak ke masjid, nang bini bapupur sudah. Nah maka ujian nang laki kan menakon nih, napa nih berhias-hias aku menyambut ikam datang. Nah maka kena nang laki tuh kada bersinggah-singgah lagi tuh. Kalau pang tersinggah di warung ketapang kada, atau lagi di apa lagi di warung jablay kada lagi. Ini datang di masjid pasti hendak langsung balik ke rumah, hendak melihat nang berhias-hias tadi itu. Nah itu jadi disunahkan berhias-hias. Bahkan lagi ada gambar pulang, wah ini ada gambar apa, gambar kemos tadi, maulah laki-laki laki-laki sedang ada di tempat kerja. Nah apa usang-usangan rambut gambarnya laki-laki setelah pulang kerja. Nah bagus rapi surian harum. Nah itu laki-laki. Tapi bila nyoba binian lain pulang gambarnya perempuan di tempat kerja ya bungas, tapi perempuan ada di rumah nih pulang kerja hancur acak-acakan rambut. Nah, jadi berbalikannya daripada lelakian. Sepali dah sebujur juga nih. Lelakian lagi digawian, apalagi begawi di perusahaan kan dabu apa segala macam pulang hancur-hancuran apa penampilan tadi, apalagi jadi apa membengkel nih ibak kelolon uli, tapi imbahnya bulik begawi beberasih awaknya maka harum sudah bagus, sudah mbah mandi surian di rumah toh. Nah, sambil menikmati kopi atau makan, tapi nang bebinian tadi di tempat kerjanya bagus penampilan pupur. Tuh di sekolahan ulun rajin meminandui hendak bulikan tah. Bilanya hendak bulikan kada tapi melihat jam, tapi melihat apa bilanya babinian tuh sudah berpupur, berarti parak ada bulikan. Parak bulikan sudah sekolahan rupanya di jalan itu kan harus bagus ya penampilan tah buat nang babinian tadi aliyah. Jadi bilanya mau kayak dah kapupur nih mau kecangamin halus tuh nah berarti paraknya sudah bulikan, sudah jamnya parak sudah wallahu alam dah. Jadi itu bebinian. Nah jadi tadi sunnah bagi bebinian inya berhias-hias untuk menyambut nang laki karena datang. Karena bahwasanya Siti Khadijah diriwayatkan di manaqib sidin tah. Sayyidah Khadijah apabila Rasulullah datang berdakwah Nabi kita ataupun datang ibadah di luar rumah, nah, apabilanya datang Nabi kita maka sidin berdiri menyambut Nabi kita, memuliakan dengan Nabi kita. Nah jadi berhias sidin. Nah, jadi macam itu juga bebinian nang itu tadi tuh. Nah, berhias-hias. Cuman jangan berhias pulang. Di dalam Quran apa disebutkan la tabarjana tabarujal jahiliyah. Janganlah engkau berhias seperti berhiasnya wanita-wanita jahiliyah. Tuh Quran menangati nih. Jangan berhias model kayak perempuan-perempuan jahiliyah. Kayak apa jadi antaranya perempuan jahiliyah itu? Inya mengenakan gelang batis model kayak India aja nang gerincingan dah.
Nah, itu diantaranya perempuan jahiliyah. Nah, jadi Nabi kita menangati macam itu. Kemudian lagi menghiasi diri tadi karena apa? Karena menyatakan kesukaan. Nah, jadi kita kan hari raya itu menunjukkan rasa gembira kita. Karena itu adalah hari lebaran. Dan lagi tiada boleh, tiada harus bagi istri dan bagi hamba sahaya atau bagi gundik pergi sembahyang hari raya itu melainkan dengan izin dari suaminya atau tuannya. Nah, jadi bagi babinian kada boleh tulak ke masjid keluar itu tadi untuk sembahyang Id tanpa ada izin daripada suaminya. Kenapa? Karena sembahyang Id ini adalah sunnah muakkad semalam tuh, artinya sunnah itu bila urusannya keluar rumah maka harus minta izin lawan suaminya. Tapi kalaunya sudah maklum aja sudah, bilanya maklum aja sudah nang laki nih mau izin nih kada perlu lagi minta izin. Artinya sudah tahu aja nang laki kada mungkin menangati. Nah, tapi apabila nang laki bisa menangati, nah maka perlulah itu nang si perempuan tadi meminta izin lawan suaminya. Baik itu tulak arisan kah, mintu juga sama aja juga. Nah, makanya nang disunahkan, nang diwajibkan tulak itu adalah nang laki. Nang tulak langgar nih menuntut ilmu itu adalah nang laki. Nang datang itu nang laki. Imbah nang laki datang kena nang laki mengisahkan lawan bininya, melajari lawan bininya nih. Nah, jadi nang sebujurnya nang laki nang tulak, nang diwajibkan tulak menuntut ilmu. Kemudian hanya nang laki melajari lawan bininya, nang bini melajari lawan anak-anaknya. Nah, macam itu aturannya urutannya, tapi wah ini kebanyakan tepaling nang bini nang rajin tulakan. Nang bini nang rajin tulakan. Jadi tahu minta apa itu diasinan. Bobinian mulai hari Senin sampai ke Sabtu ada terus yasinannya. Nah, kalau orangnya itu aja. Anggotanya nih. Amun nang lelakian, alhamdulillah wah ini kada ada lagi. Hampihan sudah. Yasinan nih. Berapa lawas sudah? Bubar sudah. Tidak barangnya saya meminggu sekali. Ada kalau seminggu sekali, 2 kali seminggu. Artinya apa? Bersilaturahim. Nah, sebab Nabi kita barang siapa yang ingin diluaskan oleh Allah rezekinya, falayasil rahima, maka banyak-banyaklah menjalin hubungan silaturahim gitu. Karena silaturahim itu tadi termasuk daripada memperluas rezeki juga. Dan lagi sunat bagi imam. Ini bagi si imam, baik nang jadi imamnya atau nang jadi khotibnya. Kenapa jadi disebut imam aja di sini? Sebab biasanya di zaman Nabi kita ataupun di zaman sahabat, bilanya jadi imam pasti jadi khotib, bilanya jadi khotib pasti jadi imam. Nah, adapun wadah kita kan kadang belain-lain, kadang khotibnya ini tugasnya, imamnya si ini. Nah, tapi kalau jadi dahulu ya imam ya khotib. Nah, jadi sunat bagi si imam menyegerakan pergi akan sembahyang. Sunat bagi segala yang pergi sembahyang dulu sebelum imam tadi. Sunat bagi segala yang pergi sembahyang itu hendaklah ia pergi pada pagi hari, melainkan si imam. Ini jadi sunat bagi kita. Ini kita si makmum tulaknya bersungsung. Nah, jadi bagus saja imbah tuntung subuh itu tulak langsung ke masjid. Itu bagus, sunnah bagi kita si makmum, melainkan si imam. Nah, si imam tadi disunahkannya berlambat-lambat aja tulak. Nah, itu makanya ada pertanyaan ini jawabannya nih. Pernah ulun ditanya orang ustadznya, ulun bingung nah. Maka
hampir setiap kali kita mengadakan maulid pasti hampir tadi isi daripada ceramah itu mesti menyuruh berselawat. Mesti menyuruh berselawat. Cuma ulun bingungnya kenapa tuan gurunya yang menyuruh berselawat tadi datangnya pendudian. Artinya kada umpat berselawatan tadi. Orang bahabsian kan kada umpat, kadang datang sudah pertengahan pas asrokal tadi. Orang basrapul anaman kadang kada umpat juga, kadang datang pertengahan hendak penghabisan sudah. Kan itu ulun bingung kayaknya nih. Maka kena isi ceramah sidin menyuruh berselawatan. Sidin kada umpat berselawat, timbul umpat berceramahnya aja, kada umpat berselawatannya. Nah, jawabannya ya ini. Jawabannya sunnah bagi yang si imam itu datangnya berdudi. Sama aja orang nang khotib tadi. Bagi orang nang khotib kan sunnah bagi khotib itu pas si muazinnya sudah sudah tuntung ajan, kemudian si khatib tadi ma'asyiral muslimin rahimakumullah warada'anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, hanya itu jualah si imamnya tulak lawa atau masuk ke dalam masjid. Nah, itu sunnahnya. Nah, makanya ini mulai nabi kita mensunahkan itu. Nah, si imamnya datang belakangan. Jaka ibarat pelem lah. Jaka ibarat pelem kan jagawannya tuh datangnya berdudi. Nah, itu memang dari Nabi sudah mensunahkan yang macam itu. Supaya apa? Supaya orang itu tahu juga. Supaya orang tahu juga, oh ini sekalinya penceramahnya. Apabila penceramahnya datang berdahulu, apalagi sidin kada pakai sorban, pulang baju biasa, datang penyongsongnya sidin nah. Lalu orang bingung mana jar ustadznya. Karena ini pengalaman pribadi juga nih. Datang besungsung berdahulu. Mbah itu sekalinya tuntung orang salam, subuh tah. Tuntung tuntung berdoa sudah nih. Lalu ujar nang si pengurus langgar. Sekalinya berhubung hari ini kada ustadznya kada datang ya, jadi kita libur. Padahal sudah lawas mana sudah menunggui mulai tadi. Hendak angkat tangan ulun lah ustadznya kan kada mungkin. Makanya itu makanya datang jadinya belakangan itu atau ketika orang asokal atau sesudah orang tuntung. Nah, itulah diantaranya tuh. Karena sunnah bagi si imam itunya datang ataupun pergi ke masjid tadi berdudi daripada makmumnya. Nah, cuman itu nang sunnah itu pada ketika sembahyang dan sunnah tatkala pergi itu berjalan kaki bagi nang puasa. Nah, jadi nang bagusnya kita tulak ke masjid itu baik itu Jumatan ataupun sembahyang Id, nang bagusnya adalah dengan berjalan kaki. Baik itu pun bagi nang puasa. Dan lagi sunnah kembalinya buliknya pada jalan yang lain daripada jalan ketika berangkat itu tadi. Nah, kita pas tulaknya belain lawan jalan buliknya. Amunnya jalan tulak tuh jalan belakang aja, jalan belakang rumah orang nih. Pas buliknya jalan muka. Kenapa jadi jalan muka? Sebab saruan banyak. Bila jalan belakang luput kena saruan. Bingung nang menjaga, kasihan mana nih orang sembahyang Id nih kada datang buliknya. Nah, soalnya bulik jalan belakang karena sunnah tadi. Sunnah tulaknya berjalan, buliknya di jalan yang lain daripada jalan asal. Nah, itu sunnah. Nah, kemudian lagi sunnah bagi si imam menyegerakan pergi akan sembahyang hari raya kurban. Ya, supaya supaya luas waktu untuk berkorban. Nah, amunnya sembahyang Idul Adha itu sunnah kita balakas melaksanakan sholat itu tadi. Nah, tapi kalau di sholat Id maka sunat mentahhirkan. Kenapa? Supaya luas juga waktu orang untuk membayar zakat fitrah. Nah, karena kan apabilanya sudah dilaksanakan sholat Id itu maka habis waktunya untuk membayar zakat itu tadi. Nah, tapi kalau
di siang-siang akan aja harinya sawat nang malam tadi kada sawat membayar zakat fitrah mantar. Nah, sempatnya sebelum tulak ke masjid mantar zakat dulu. Nah, jadi sunnah bagi imam mentakhirkan itu. Nah, tetapi yang bagusnya adalah melaksanakannya itu tadi itu adalah ketika waktu duha. Nah, jadi antara jam 8-an pas saja tuh kita rajin di sini ya kalau jam 8-an juga rajin. Nah, jadi itu pas saja. Dan sunnah lagi makan dan minum pada hari raya fitrah. Nah, pada Idul Fitri itu sunnah kita sebelum tulak ke masjid sunnah dulu bawa makan. Nah, sunnah bawa makan tuh di hari raya Idul Fitri. Sunnah mengopi dulu hanya tulak ke masjid itu tadi. Sebab Idul Fitri tadi kan dianjurkan belandong-landong aja mulainya. Nah, beda dengan Idul Adha. Nah, adapun hari raya kurban bahwasanya jangan ia makan dan minum melainkan sesudah sembahyang. Nah, berbalikannya nih, kalau Idul Adha kan kita sudah juga tiap hari sudah bawa makan. Nah, tapi kalau Idul Fitri kan semalam puasa, lalu kan hari itu ada puasa. Nah, jadi sunnah kita bawa makan dulu sebelum tulak ke masjid. Dan lagi sunnah bahwa makan ia daripada hati kurban, hati binatang nang dikorban itu tadi. Nah, dan lagi memakan kurma dengan dicampur dengan madu. Nah, sunnah ketika sebelum kita berangkat tadi. Nah, ataupun buliknya pun di hari raya itu sunnah kita juga memakan kurma dicampur lawan madu itu tadi. Itu di kitab sini antara amalan supaya anak-anak kita pintar, cerdas tadi. Nah, itu disuruh kita mengamalkan anak tadi kurma lawan madu. Nah, makanya rajin kan anak bila nyebut tasmiyah, nah sunnah ditahnik kan kurma lawan madu tadi. Nah, jadi ustadznya ataupun kiainya mentasmiyahi tadi. Nah, tuanya disunahkan mengunyahkan buah kurma tadi. Kurma ini dicacap lawan madu. Nah, kemudian di makan lawan halus tadi. Mun memakan kada kawa jo panggilnya cuman dicacapakan tadi. Digilatakan. Nah, kan itu. Nah, makanya udah kita ingataan ya bila batasmiyah. Bila nyaman tasmiyahi lawan anak lawan cucu cariakan kurma lawan madunya. Ini asam kamal lawan uyah. Lawan gula pulang. Tuh kadang kada ingat juga. Tuh dulu menungguin ya. Jadi itu sunnah gitu. Ditahnik itu dimamahkan kemudian makan itu. Nah, bagus kesan anak-anak kita pun nang sudah nang masa-masanya menuntut ilmu itu disunnahkan. Bagus kita memakan itu menambahi daripada kecerdasannya. Memakan kurma lawan madu tadi. Dan Nabi pun bersabda, Nabi kita sebaik-baik obat adalah madu. Nabi kita dari menyebutkan sebaik-baik obatnya sendiri madu. Ini bagus juga kita nih mengamalkan madu itu. Nah, karena kan binatang nang apa namanya wanyi kah? Wanyi itu kan meminum madu itu macam-macam kalau sari bunganya macam-macam tumbuhan. Nah, lalu macam-macam itu tadi akhirnya menjadi obat itu tadi. Madu itu tadi. Bahkan obat apa lagi STMJ pun campurannya madu ya Allah. STMJ aja susu telur madu jahe. Kita buat juga madu. Disuruh nih kita bagus nih meminum neta susu telur madu lawan jahe. Nah, makanya bahkan ada surah khusus kalau di Quran surah apa? Surah nang penyangat tadi. Napa akan surahnya? Surah lebah tadi. Masih ingatan lagi. Akan surah Quran. Ya kan ada kisahnya juga nih. Kisah nang si wanyi tadi. Kan ada orang nih pondokan nantinya orang nang lulus pesantren nih. Lulusan pondokan ini kan gawiannya banyak betapi aja. Nah, kelubut betapi. Nah, jadi kepahumaan betapi
macam-macam nan digawi betapih juga, naik nyur betapih juga, menjuluk ampalam, menaiki ampalam betapih juga. Rupanya kata betapih tadi menjuluk ampalam, soalnya napa tajuluk lawan sarang wanyi tadi. Menjuluk ampalam rupanya ada penyangatnya situ, tajuluk neta mahamuk kayaknya imbah tajuluk tadi wanyinya sasahnya. Kada kau buka lo nih haratan di situ tadi di atas pohon. Alinya napa dimasukinya oleh wanyi tadi tuh ke dalam baju, ke dalam tapih. Ke dalam tapih dimasukinya. Akhirnya napa disangatnya senjata tadi tuh. Disangatnya lo bangkak bangkak gugur mendabuk hanya nang bini tadi. Nang bini mendatangi baya melihati bangkak ampun nang laki. Sekalinya berdoa nang bini, ya Allah ya hilangkan sakitnya, biarkan bangkaknya. Berdoa tadi untuk kisah wanyi itu. Nah jadi sunnah bagi kita nang tulak ataupun di hari raya itu memakan kurma dicampur dengan madu dan juga memakan lawan hati daripada binatang korban itu tadi. Makanya tadi orang lembah korban biasanya sehalus-halusnya dibagi. Orang biasanya ada membagi ini hatinya ngan supaya terasai juga nih nang sunnah ini tadi. Dan lagi sunnah membaca as-sholatu jami'ah, ganti daripada iqamah bagi si muajinnya. Ketika kita hendak sembahyang biasanya itu Allah si muajinnya as-sholatu jami'ah, as-sholatu jami'ah, nang sunnahnya sampai ini aja, tapi biasanya kita ditambahi kalau apalagi tambahannya tuh ada ingat tulun apalagi nang dibaca oleh muajin. Nah nang sunnahnya as-sholatu jami'ah, atau bisa juga amun ada pang jangan membaca as-sholata jami'ah, boleh juga. Boleh dibaca as-sholatu, boleh dibaca as-sholata jami'ah. Cuman kalau kita sembahyang tarawih, as-sholatu jami'ah, as-sholat sunatut tarawih apabila dibaca as-sholatu. Kalau kita baca as-sholata jami'ah pakai baris fathahnya as-sholata jami'ah, maka as-sholata jami'ah as-sholat sunatat tarawih rahimakumullah, maka as-sholat sunatatnya itu maka dibawa dengan fathah juga. Tapi kalau as-sholatu jami'ah as-sholat sunatut tarawih itu boleh dibaca sholata, boleh dibaca sholatu. Sebagai apa? Itu sebagai ganti iqamat, sebagai ganti qomat. Dan lagi sembahyang hari raya itu 2 rakaat juga sama aja dengan sembahyang yang lainnya, dan segala rukunnya dan syaratnya dan segala sunat-sunatnya sama juga seperti sembahyang yang lain-lainnya, dan tetapi perbedaannya dengan beberapa macam. Setengah daripadanya bahwasanya sunat takbir pada sembahyang hari raya itu pada rakaat yang pertama sesudah daripada takbiratul ihram, dahulu sebelum daripada membaca Fatihah, yaitu 7 kali dengan yakin selain daripada takbiratul ihram. Nah, bertakbir sebanyak 7 kali itu sunnah. Amun kada ingat ya sudah kada apa-apa, karena itu tadi hukumnya adalah sunnah aja, sah sembahyangnya. Nah, dan lagi takbir atau ruku serta mengangkatkan kedua tangan pada tiap-tiap takbir berbetulan dengan kedua bahu seperti kelakuan takbiratul ihram juga. Nah, jadi sunnahnya mengangkat tangan itu adalah nang kaya kita takbiratul ihram juga nang sebanyak 7 kali tadi. Kan kita Allahu Akbar lalu membaca apa tasbih Allah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar Allahu Akbar. Nah sunnah mengangkat tangan ini tadi nang kaya takbiratul ihram juga, yaitu sampai ke telinga juga. Kan kita rajin mbah ada nang pemulaan aja Allah nang takbiratul ihram aja nih, tapi imbah itu kena Allah
kayak itu aja lagi padahal sunnahnya tetap nang ayat kita takbiratul ihram juga. Nah, kayak apa kita takbiratul ihram, maka kayak itu jualah sunnahnya mengangkat kedua tangan kita itu tadi itu, dan sunnah membaca di antara dua takbir itu membaca tasbih. Apabila kada bisa membaca tasbih, maka hasil aja sunnah juga daripada membaca a'udzu. Nah, membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim boleh aja. Kada ingat lagi aja aku bacaan tasbih nah. Maka membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim boleh juga. Dan sunat lagi bersalahan jika demikian, jika dimulainya Fatihah dengan disengajanya atau dengan lupanya atau dengan sebab pembabalnya. Nah, apabilanya kita sudah mulai membaca Fatihah, kita sembahyang nih, Allahu Akbar, saja aku sembahyang hari raya Idul Fitri 2 rakaat sunat karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Lalu imbahnya itu tadi sudah kebiasaan langsung aja timbul tabaca Fatihah. Nah, maka jangan lagi dibuliki ke takbiratul ihram nang 7 kali tadi, sudah tinggalkan aja. Kenapa? Karena kita sudah tabaca nang wajib, jangan lagi berbulik kepada nang sunnah. Nah, tapi di rakaat nang kedua tetap aja kita sunnah tetap bertakbir nang 5 kali. Nah, itu apabila sudah kita mulai membaca Al-Fatihahnya. Nah, kemudian insyaallah di pertemuan yang akan datang kita sambung lagi masalah sebagian lagi sedikit daripada masalah Idul Fitri lawan sembahyang Idul Adha, insyaallah di pertemuan yang akan datang. Sebelum kita tutup kajian kita, mungkin ada yang ditanyakan masalah Idul Fitri, Idul Adha ataupun yang lain-lainnya.